Pauche de Yumpum Oiba Maruiba Pau Karab de Dojari Padok Nantu Ankiba Ayo Go to Putorakre Mioi Kabachinjak Ladwanbani Aina Police Custody Longanaba Go to Putorakpa Padok Ama Nantu Ankiba Marilena Lampel Police Station FIR Ama Laukutuna case Aduki Ayo Faraga Kota Putorakre Padok Nantu Ankibadu Lautuna Bani Aina Baran Siripa Paraba Ayo Aduki Maming is Surjakumar Kawe Makatana Wang Pong Tonanaba Police Custody Iman Lothakre Aina Pawas in Makatare FIR case number 21 to 2021 IPS under sections 21 NDN PS Kimakada Palel Manakta Leba Mauloi Village Gate Mauloi Village Dagi Mong Hokip Sahi Yankaganipan Apopagiming Lingthem Hokip Police Custody Digi Siankre Idona Lampel Police Station the report Dorake Mong Hokip had equis as Impal Police Station ki custody Dagi Women Police Station the Punanaba Rose Yangtung Sahini Puganito Suraba Mioi Amasenapati District ki Mioi Asigaloinana I was asina Puthokibane Hariba Rose Yangtung Asi Mong Hokip case Amadada Paminraga Police Custody the later Kibane Makoi joint interrogation cell the Makatana Wang Pahunanabagidamag SI Rocky Laisram Amasu Women Police Constable P Hemolataga Luinan Ayo S Sujakanta the Kusina Kibane Pawasina Makatana High SI Surjakumari Private Kigari Amada SI Rocky Laisram Amasung Women Police Constable Hemolataga Luinan Equising Adu Women Police Station Kimaya Puraglaga Gari Kanke Equis Wirba Mo Hokipna Mahakpu Book Yamna Lamle Harakbadagi Scorpio Aduki Manunda Mahako Pamalam Laga Chana Naba Polom Kara Lena Makoi Anisake Aduga Atopa Amana Police Station Manunda Sanke Asa put Lairaga Halakbada Equis Adugari del Eram Kide Tauduk Asi Atamnan Laudunaba Amani Aina Laudaba Namde Aina Maral Sire Manipur Chief Minister Berani Bu Tagatpa Pongdorakle Iram Dam Manipur Amadi Malem the Ladiba Mitai Kunai Asigitana Thana Bayadraba Kwaidagi Lurapa Lining Tau Sanamahi Lining Asige Amadi Sanglaba Lifamden Oirba Lining Tau Sanamahi Temple Aing Kongbal Asibo Saukana Sangwa Sagapaki Asobo Tang Loriba Lining Tau Saramahi Temple Port Ki Andak Nona Pam Ari Anosin of the Minister and Berani President Oina Amade MLA El Ramesut Mite Yauna Nona Sem Kipaport Asibo More Mite Lai Togul Lupna Tagat Papongdoragle Tagat Jerul Asidamakatana Iribadi Lining Togi Taumi Sing Dagi Mite Kunagi Awanba Ama Layengnaba Dambak Lining Togi Amadi Miam Gitawal Loit when a Kanbirabane Ten Krabasahi Maridom Asida Hiram Kad Hong Balagle Board Asikisu here the Basatokpa Tabaka Tabinakani Abigitaza Tamdagle Haryana gi school Amada Maheiroi Yankigamari COVID-19 positive Oirmle Haryana gi Karnanda Labor School Amada Maheiroi Yankimari COVID-19 positive Oirmba Thengnakhre Haina Health Officer Singapongdoragle Haryana da Mamang Sahi December Thadaki Auraga class 9 daki 12 forward Tamliba Maheiroi Singi Oina School Sing Hangdoke Madugi Matung Tha Asiki Kunmari the class 3 daki Auraga 5 forward Oina School Sing Hangdoktan Matautoba Hawan Kibane Howkiba ding Tokaba Mitta Karnanda Liba School Amada Mahitam Liba Maheiroi Home COVID-19 positive Oiba Thengnake Madudagi School Adudagi Maheiroi Sing Makatana COVID test Dorubada Yankimari positive Oiba Thengnakibane Maheiroi Yankimari COVID positive Oibagi report Panglaba Madong School Adugi Hostel Amasung Akoiba Sing Thingkre Luinana Containment Zone Lautokre Howkiba February Kuritoi the Haryana government Lautokibagi Matung in the Karigumba Maheiroi Sing the COVID-19 positive Oiba Thengnabadi Numit Taranigi when school adu Tinkin Bagaloina sanitized the Gane. School Adudagi Atoba Mi Torpa Yarabasu Makatana Manung the Bisang Yaroi Health Officer Singi Makegi Pondoragle. Amarom the Hokiba January Taragatarutagi Auraga Satakiba COVID vaccination Gimatanga Sahida Riba Angang Sing when the Karamba Matamdagi Auraga COVID vaccine Kapkadagi Abadu Center Gimakedi Hangalapalaitre. Atopa Pau Amadana Mabok Layengnaba pukhatlakpa Nupamacha ani thiba khngdre Porompat ki James Hospital da Mabok Layengnaba pukhatlakhiba pikliba sahi tara amade taragani thoigi Nupamacha ani hospital dagi Mapa thiruni haidon thokkhiba thiba khngdre aire Nupamacha ani adugi maming sana sabam nawboy sahi taragani thoi amade manaw nupat nawsa sahi tara makhoi gi apokpagi maming S Dinesh kawe makhoi wangu nawda khongda leibani aire ngasi numidang pung 8 makharum taba matamda Nupamacha ani adu makhoi gi apokpa Mapa thirugani aiduna hospital dagi thokkhiba dagi hauji phawa thiba khangdana leire thaudok asiki matangda Porompat police na tongan ba mari leinaba singda pau piduna thiba humba sathari adubo sapchana angang ani do phangbagi paudi leitre atopa pau amadasu flight the passenger amasikhre
Sarja Lucknow Indigo Flight Emergency Medical Emergency Amanamaram Oiraka Pakistan ki Karachi da landing toukhre. Landing tauraba matung da passenger ama sikre ain officer singna phongdoragle. Hiramasiga mari inana airport medical team amana phongdorpada Indigo Flight 6E1412 adu Sarja dagi Lucknow tongna pairakibane. Adubo flight adu da tonglakiba mioi ama khudaki oina medical problem lakpadagi Karachi da thajindune landing taukhibane. Landing tauraba matung da airport medical staff singna mahak sire aina lauthorkibane. Passenger adu laikidabada airline staff singna awaba phongdorapaga loinana laikidrabagi imung manunggi awabada sarugyari aina phongdoragle. Passenger adu matau karamda sikhibano abdu haujuk phawi oina chapchana khangba ngamdrabasu airport authority gi oinadi masagi thamoi gi leinana maram oiraga sikhibo oiramba yai haire. Panbajabadi tha asi anganbada sarukdasu Indian Air Ambulance ama Kudakta Islamabad Airport Thau Haplubagi Damak Emergency Landing Toukiba Laikre. Asa khngdaba Mioi kharana truck driver ama Fuduna Hatkhre. Tripura gi manung chanba Dhalai district Masa khngdaba Mioi kharana masagi sahi yankaiga marirom suraba truck driver ama Fuduna Hatkhre aina Tripura police ki maikadagi phongdoragle. Police na makatana phongdorakibada driver aduna truck aduda chana thaknaba polam sing puduna Assam dagi Agartala tamna lakiba lambida masa khngdaba Mioi sing aduna khamlaga mahakpu Fuduna Hatkhre oiramba yai aina police ki maikadagi phongdoragle. Thaudok aduda laikidraba truck driver adugi maming Tripura ki nongpok thangba sarukta leiba Dhalai district leiba Ambasa dagi Pradeep Devnath kaupa Mioi amani haiba khangba ngamkhre. Thaudok aduga mari leinana Mioi ama phaba ngamkhre aina SP Law and Order Arindam Natna phongdorakibaga loinana mahakpo uhang phong chathana bagidam mari leinaba court ta puthoklaba matung namit mari di remand lauthakre aire. Haujumaki wana di pharaba Mioi adugi matung inna driver hatpagi thaudokta Mioi mari amasu chenai aire. Makhoi mangana truck aduba khawlaba matung laikidraba Devnath tagi Lupa Lising ni food lauraba matung ahin basanpam pinaba demand taurubada Devnath ananthokna chenaba honabadagi pharaga phukibane madudat laibak thiba thaudok adu thokibane aire. Maragasida Nupi ama Tamthina furaga Hundoklamle Kangpukpi district ki manung chanba IT road ki sawang singda ahal oirbi nupi ama masa khngdaba Mioi kharana Tamthina furaba matungda lokha da intharambada ki manak nakpada leiba Mioi singna thengna duna puraklaga Imphal ki RIMS hospital da pukhatuna Laikannari. Ngasi nubidang pung 9 makhairom tarakpa matamda IT road ki sawang singki nakalda wakhal tadana leirambada ki RIMS hospital da Laikannari binupi adugi maming Patimgia sahi humrabanga surabi ni mahakangpukpi district leibane. Mahake kok amadi khut jauna masa pumbada dakfam mayam amba leirame haujuk phawba mahak wakhal tadana RIMS hospital gi casualty ward Laikannari. Thaudok asigi matangda RIMS hospital gi police packet ki kangbuna kangpokpi police station da mari leinaba imungi Mioi singda pau pibinanaba khangdre haire. Aroibele content singa asigi maroiba pau khara asiba pau damjariba Manipur local news YouTube channel amadi Facebook page asidagi yenbir pupna mapathaga chari channel asin adom da kanarabadi subscribe to video basina subscribe to video molena like and share to so gawi kunupna mapu amukhanna thaga chari